Jest to książka, o której Białorusini mówią, szkoda, że ją już przeczytałem. Chciałbym cofnąć czas i przeczytać jak po raz pierwszy. Jest to książka, która w zeszłym roku została usunięta z programu szkolnego na Białorusi, prawdopodobnie dlatego, że zawiera zbyt wiele właściwych myśli i prawdy o tym, kim są Białorusini. Jest to książka, która w 2019 roku na Białorusi została uznana za najlepiej sprzedającą się książkę białoruskiego pisarza. I tym pisarzem jest Władimir Karatkiewicz i książka nazywa się Kłosy pod Twoim sierpem. Mam na imię Maria, jesteście na kanale Polsko oczami Białorusinki. Wiecie, dziś mam do czynienia z bardzo trudnym zadaniem. W jednym krótkim filmie chcę umieścić informacje o geniuszu literatury białoruskiej, który jest porównywany z Walterem Scottem, a ja bym porównała z Henrykiem Sienkiewiczem. I także chcę opowiedzieć o jego fundamentalnej książce. Więc nie żałujcie kciuków w górę, a ja zaczynam. Władimir Karatkiewicz urodził się w 1930 roku w Orszy, mieście nad malowniczą, piękną rzeką Dniepr. Rodzice Władimierza byli ludźmi inteligentnymi, a matka pochodziła z rodziny szlacheckiej. Mały Włodzia nauczył się czytać już w wieku 3,5 roku, a ponieważ w domu nie brakowało książek, w wieku 14 lat posiadał encyklopedyczną wiedzę na temat literatury i historii. Po zakończeniu II wojny światowej Władimir Karatkiewicz rozpoczął studia filologiczne w Kijowskim Narodowym Instytucie. Rok po ukończeniu studiów Władimir Karatkiewicz zamierzał napisać pracę doktorską na temat powstania z 1863 roku. Jednak nie ukończył jej, ponieważ wpadł na pomysł o napisaniu wielkiej księgi na temat powstania. Jego zainteresowanie tym tematem pochodziło częściowo z powodu, że jego krewny ze strony matki, Tomasz Hryniewicz, był jednym z przywódców powstania w obwodzie mochilewskim i został rozstrzelany w Rogoczowie. Jak powiedział sam Władimir Karatkiewicz, tą książką próbowałem spłacić dług Dniepru i ludu powstania na Białorusi. Tak, myślę, że trzeba powiedzieć, być może nie wszyscy o tym wiedzą, ale powstanie z 1863 roku, które w historii Polski nazywa się powstaniem styczniowym, w historii Białorusi nazywa się powstaniem Kostusia Kalinowskiego. I to właśnie ten bohater jest powszechnie uważany za ojca, baćku Białorusinów, a nie wąsaty obywatel, jak niektórzy sądzą. O czym właśnie jest ta książka? Chodzi o dekadę poprzedzającą powstanie, o przesłankach i przyczynach. Choć historia powieści rozgrywa się w latach 1850-1861, Władimir Karatkiewicz poprzez wypowiedzi bohaterów, rozmowy, dialogi, ich wspomnienia obejmuje większy okres stulecia. Bohaterem książki jest Aleś Zagorski, młody książę, syn bardzo bogatej i najstarszej rodziny Mochilewszczyzny, która ma około 800 lat. Autor przedstawia czytelnikowi Alesia, gdy miał jeszcze 11 lat, kiedy zakończył swój okres dziadkowania. Co to jest dziadkowanie? To bardzo stary zwyczaj na ziemiach białoruskich, kiedy panowie oddawali swoje dzieci na kilka lat do zwykłych rodzin chłopskich. Miało to na celu wyhodowanie w przyszłości z chłopca nie tylko inteligentnego i wykształconego księcia, ale także i mężczyzny, który będzie silny fizycznie, wie, co to jest praca, ciężka praca chłopa na ziemi, zna wartość chleba i rozumie obyczaje i duszę swojego narodu. Aleś Zagorski był na dziadkowaniu w rodzinie Kohutów i właśnie tam opanował język białoruski.
To był jego podstawowy język. I kiedy wrócił do domu, do rodziców, do pałacu, miał nawet trudności w rozmowach z rodzicami, ponieważ wtedy wszędzie rozmawiano po francusku i po niemiecku, no i po rosyjsku też. Aleś także uczył się, jak każdy książę, tych języków przed dzieciakowaniem, ale zaczął ich zapominać. I wiecie, jestem pod wielkim wrażeniem poziomu edukacji Alesia i jego podobni książęta, przedstawiciele ówczesnego społeczeństwa białoruskiego. Ten poziom edukacji nawet nie można porównać z poziomem edukacji teraźniejszej elity białoruskiej. Aleś znał język łaciński, niemiecki, francuski, rosyjski, naturalnie białoruski, studiował matematykę, historię, kaligrafię, retorykę, codziennie uczył się tańca, konnej jazdy, szermierki i etykiety. I tak przy takim powszechnym wykształceniu nie można wyrosnąć na niegodnego i głupiego człowieka. Ponadto Aleś dalej uczestnicza do gimnazjum w Wilnie, a następnie do kilku kierunków na Uniwersytecie w Petersburgu. Tym samym Petersburgu, gdzie jeden wąsaty obywatel mówił: mieszkał kiedyś Franciszek Skaryna. Oprócz tego ogromny wpływ na jego dorastanie i rozwój jako mężczyzny ma jego dziadek Danila Zachorski, Stary Wieża. Nawiasem mówiąc, Władimir Karatkiewicz użył swojego dziadka jako pierwowzoru tego bohatera, człowieka o niezwykłym umyśle i bardzo inteligentnym. Pewnego dnia Aleś, siedząc w bogatej bibliotece swojego dziadka, gdzie znajdują się księgi heraldyczne, kroniki i statuty Wielkiego Księstwa Litewskiego, znajduje stary tytuł króla. Самодержец всероссийский, царь польский, всея великие и малые и белые Руси. I chłopiec ma pytanie. Dobrze, rozumiem, Wielka Ruś, wielka, oznacza, że jest duża. A co znaczy Biała Ruś, Mała Ruś? W latach 50. XIX wieku ziemie mochylewskie należały do Imperium Rosyjskiego. I nikt tak nie mówił, Biała Ruś. O tej nazwie wszyscy zapomnieli. I Aleś pyta swojego dziadka, co to znaczy Biała Русь. Mała Русь – гэта там, gdzie żywуть хахлы, там, gdzie Киев, Полтава, Мирград, народ цікавы, нязвыклы, але хорошы. А Белая Русь – гэта Прыдняпроўе, Палесе, Міншчына, усё аж пад самае Падляшша. No i od tego momentu Aleś zdaje sobie sprawę, można tak powiedzieć, łapie insight, że jego ziemia jeszcze kilka wieków temu miała własną nazwę Biała Ruś i że ta ziemia ma swój własny język, język białoruski, w którym rozmawiają miliony dobrych, zwykłych ludzi. Ale niestety ten język jest poniżany, lekceważony, nieszanowany, a cała śmietanka towarzyska, w tym drobna szlachta, używają obcych języków. Następnie Aleś przypadkowo spotyka się i poznaje Kostusia Kalinowskiego. Początkowo związek między nimi się nie układa, nawet mają bójkę, ale potem poznają się bliżej, a przyjaźń, która między nimi nawiązuje, trwa prawdopodobnie aż do śmierci. Nawiasem mówiąc, wprowadzenie Kostusia Kalinowskiego do treści książki jest wielką zasługą Karatkiewicza, ponieważ nikt przed nim w literaturze białoruskiej nie ujawnił jeszcze tak szczegółowo tożsamości tego bohatera. W trakcie całej książki obserwujemy, jak Aleś stopniowo spotyka wśród szlachty, wśród arystokraty, elity, bogatych ludzi, podobnie myślących ludzi, utalentowanych pisarzy, naukowców pochodzenia jak białoruskiego, tak i polskiego, ukraińskiego, a nawet rosyjskiego. I te wszyscy ludzie mają ten sam wspólny cel i ideę wyzwolenia ziem
dawnej Rzeczypospolitej od wpływów cara Rosji. Bo nie ma na świecie czystej władzy, bo słowo car śmierdzić gnojem i podłością i śmiercią. I może to największy honor dla nas, Białorusów, że carów u nas amal nie było. My poczynamy nie na smrodzie, nie na lobnych kamniach, nie na koronach. My baczyli ich sotniu i my 100 razy pomierali pod każdym carem. Nie mogę nie wspomnieć, to jest bardzo ważne, że powstanie ziem białoruskich pod przywództwem Kostusia Kalinowskiego miało charakter wyzwoleniowo-narodowy. Co to znaczy? Oprócz chęci uwolnienia się od ucisku Rosji, wyzwolenia chłopów od niewoli i przyznania im ziemi, było pragnienie na posiadanie takich samych praw jak Polska w granicach dawnej Rzeczypospolitej. Nie było mowy o supremacji lub pierworodności jednego narodu nad drugim ze względu na religię lub przewagę liczebną. Nie, Kostuś Kalinowski walczył nie tylko o Rzeczpospolitą, ale także o niepodległej przyszłości Białorusi. Kratkiewicz pisał powieść przez około 5 lat. Przez długi czas ona nie była wydawana do druku z powodu zakazu cenzury i przez 3 lata komisje torturowali pisarza, aby poprawił jedno lub drugie lub trzecie. Powieść miała kilka negatywnych opinii, ponieważ niektórzy historycy nie zgadzają się, że główny bohater jako książę mógł wspierać takie białoruskie idee i białoruszczyznę, ponieważ szlachta białoruska była polonizowana. Są jednak i inni historycy, którzy udowodnili, że w początkach białoruskiej formacji szlachta była też, bo zrozumiała swój nierozerwalny związek z narodem. W rzeczywistości Władimir Kratkiewicz na przykładzie Alesia Zagorskiego pokazuje, że Białorusini mieli wśród arystokratów tych, którzy głęboko kochali swoją ziemię, swój naród i pragnęli mu wolności, edukacji, dążyli do jedności z nim, a nie tylko do niekończącego się niewolnictwa i eksploatacji. Nawiasem mówiąc, bardzo często po przeczytaniu tej książki Białorusini mówią, że po raz pierwszy odkryli dla siebie Białoruś, ponieważ wcześniej myśleli, że nie mamy własnej historii, nie mamy własnej arystokracji, nie mamy powodów dla dumy z siebie. Jednak Władimir Kratkiewicz i jego książki, nie tylko ta, ale także inne jego dzieła, na przykład Dzikie polowanie króla Stacha, Zamek Olszanski i tak dalej, odkrywają bogato wydarzenia i powody do dumy wspólną naszą przeszłość. Nasza historia jest bardzo trudna do napisania, ponieważ, jak mówi jeden z bohaterów książki, ojciec Alesia, Jurij Zagorski, historię Białorusi musiałby napisać kat, ponieważ tylko on, wyłącznie on, wiedział prawdę o tych ludziach, których zabijał. Nasze ziemie zbyt wiele straciły przez ciągłe zmiany władzy i wojny. Ponadto Kratkiewicz pokazuje, że nie powinniśmy być dumni wyłącznie z nazwisk arystokratycznych i bogatych drzew heraldycznych, których mieliśmy wiele, ale przede wszystkim z samych ludzi, ze zwykłych wieśniaków i chłopów, którzy ciężko pracując, karmili wokół siebie wszystkich. Tak, oni nie byli wykształceni, nie znali polityki, sztuki wysokiej poprzez niewolnictwo, ale dobrze znali kwestie moralności. Dobrze znali, co to jest sprawiedliwość, uczciwość i dobro. I właśnie dzięki tym ludziom z pokolenia na pokolenie przekazywano białoruskie tradycje, zwyczaje, język. Oni, a nie arystokraci i szlachta, elita, zachowali białoruskość. Takie ludzie jak moja prababcia, pradziadek.
Nie myślałam, że ja będę płakała. Boże, jaki wstyd. Oprócz głównego bohatera i jego bogatej rodziny i innych bogatych rodzin, Karatkiewicz pokazuje tych chłopów i wieśniaków. Rodzina Kohutów, w której przez 3 lata przebywał na dziadkowaniu Aleś, pokazuje, jak uczciwi, porządni, pracowici i odpowiedzialni byli ci ludzie, jak dbali o każdą trawę na ziemi, a tym bardziej o zwierzęta, które pomagały im w gospodarstwie. I oto cytat, który mówi wiele bez dalszych słów. A posznie nasz muzyk больш сумленny za pierwszego z żandarmów. Szczególną wartością tej książki są dialektyzmy. Karatkiewicz był bardzo skrupulatnym filologiem. Jeździł po Białorusi i zbierał folklor. I wiele starobiałoruskich słów i dialektyzmów zachował na stronach swoich książek, aby w taki sposób zachować i przekazać przyszłym pokoleniom Białorusinów. Na przykład sok to nie napój, a człowiek. Od białoruskiego słowa saczyć, śledzić. Sok to człowiek, który śledzi podczas polowania, aby zwierzę nie uciekło. Albo pluta, to jest nieszczęście. Albo karazm, kara śmiercią itd. I oczywiście powieść zawiera wątki miłosne. Przecież jak bez miłości? Najpiękniejszą parą w książce są Aleś i Michalina Raubicz. Zakochali się w sobie jeszcze będąc dzieciakami, jednak ich związek przechodzi poważne próby. W książce jest zdrada, poważna choroba, kłamstwo, a nawet pojedynek. Czytanie jest nie do oderwania. I moim skromnym zdaniem ta książka jest najlepszym kandydatem do kręcenia serialu na ten taki temat białoruski, czyli powinno tak powstać 10-15 odcinków z pięknymi kostiumami, zamkami, pałacami, bitwami. Ale niestety myślę, że Białorusini jeszcze długo nie będą mieli takiej możliwości zrealizować takiej dużej fabuły. No i na koniec, dlaczego ta książka ma taką nazwę? Kłosy pod Twoim sierpem. Sama idea powstania kojarzy się z żniwami, gdy zbiera się plony. Sierp symbolizuje w tym przypadku walkę o wolność i niepodległość, a kłosy są narodem gotowym do walki. Niestety Władimir Karatkiewicz nie dokończył swojej powieści. Sprawa w tym, że zamierzał napisać 3 dzieła. Wydarzenie przed powstaniem, powstanie i wydarzenie o tłumieniu powstania. Jednak w rzeczywistości została opublikowana tylko pierwsza księga, podzielona na 2 części. Jak świadczy jeden z jego najbliższych przyjaciół, Adam Maldis, Karatkiewicz pracował nad kontynuacją i miał rękopisy. Jednak pewnego dnia mieszkanie Karatkiewicza zostało okradzione i prawdopodobnie wtedy te rękopisy zostały skradzione, ponieważ po tym wydarzeniu Karatkiewicz przestał mówić o kontynuacji swojej powieści. Powiedział tylko jedno o złodziejach. Wiedzieli, co brać. Gady. Bili prama pod dych. Prawdopodobnie mówił o swoim dziecku, o swoim rękopisie. Los Alesia Zagorskiego i innych bohaterów książki, jego rodziny, dla czytelników zostanie tajemnicą, ale o losach Kostusia Kalinowskiego i innych powstańców wiemy. Bardzo dziękuję za uwagę, obejrzenie tego odcinku. Mam nadzieję, że chociaż trochę udało się przekazać swój podziw i szacunek do Władimira Karatkiewicza oraz przedstawić Wam, moim polskim widzom,
tę ważną dla Białorusinów osobę i jej twórczość. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, bardzo proszę wesprzeć mój kanał poprzez kciuk w górę, subskrypcję, komentarze, być może filiżankę kawy. Do zobaczenia wkrótce w nowych odcinkach.